So without delaying much in our program, let me highlight today's program. Lamkhata Sharanarthy Society presents a seminar on drug abuse dated on 2nd July 2022. There's a slight change in the program. Chairperson will be myself. I am Tingri Nula. Invocation, Shri Zalung, Associate Pastor, Lungkyam Baptist Lithro, followed by welcome address, Mr. H. Yong Chum Sangtam, exhortation. Achoma, anna lonaba, Rab nyola zilinaba, Agobong Jisu Krista ningla, wa tsirang de, aru kuching dang chi dang nari, yaba wa na lamsa. Amen. Chairperson, respected chairperson, and respected our SP, Shri Vishal, thank you for coming, and our ADC, Polishe Yepthomi, Captain Sumit Singh, SDPO Sheta Lohe, Dr. Senilo, and team from our CMO, and here Frontier Development Society also, and the councils and students as well as all the invitees. Thank you so much for coming and making this program a successful one. And thank you so much, sirs, for being with us. From you, we're gonna learn so many things. So I welcome you all. Tatsakona, isa yonung, isa bumna. Akira atung chang go le, hazala adis isa, shawardi khara ze khang le, hazewo. Azira isa yola ze khang ro le, ara lady isa yola maze nung, ta ar khat biro thingba isa, yang cha pong thingba chi nung li le, hazewo. Isa nai, lap chola khap che na, isa cham cham da da, ma kha shi chi khang ra, so khat tum ba le so nyere, isa abum na chang chi pum ko na. Amwa munungba matoza kichire narabumde. And to wind up, I just want to say one thing. It is said, two most powerful warriors are patience and time. So I believe we all have that patience to learn so many things. And through this time, I believe that we'll have a life-changing experience. Thank you, and may God bless us all. Good morning, everyone. Respected chairperson, thank you for this opportunity. Special thanks to Lumkata Sangrati Society. Apni khan initiative lua karone, ami khan bi apni laga iman dangor, iman bhal effort te hath milai kena aji to yate jama hua ekta drug abuse laga against te ami khan laga campaign start kuribole ami khan yate start hoi ase de. Respected ADC, respected members from Assam Rifle, Captain Sanmeet, respected village council members, respected members from the church society, members from the student body, aru yate sab sathi khan jama hua, apni sabke first ami khan laga salam janai di ase de. Aji to ami khan yate jama hua beshi important ase. Aru Mr. Yolong bi moi ke koise, ami khan laga jaga te Ishwar laga ashirwad to beshi dangor ase. Ami khan dhan bi beshi bhal hoy, fruits bi beshi bhal hoy, manu khan laga mon bi beshi bhal. Hoile bi ajikali ekta drugs koi kena shaitan ami khan laga society te ahi jaise de. Aru itu shaitan to ami khan laga mon te iman dhuri kena ase ki itu shaitan ase nai, itu bi bujibole ami khan doubt hoi ase de. Aru ami khan majote bi kiba kiba sathi khan itu shaitan laga kam ke support kuribole karone ami khan laga area te itu drugs to ki ami khan itu tablets, SP capsule, itu brown sugar, itu sab nishina manu khan beshi addiction lagai dise de. Itu kha piche te to manu khan aru lagibo eneka. To aji ami khan itu janibole iman sab sathi khan ke matise, doctors khan bi ase, medical department, extremely sorry, Doctor Sanilo. Our the most respected, the medical department. Aru ami khan laga sister agencies, Assam Rifle khan, sab mili kena. Ami khan bhabishe sab iman bhal ase, to kile itu drugs laga problem to iman dangor hoi ase? To Tuensang te manu khan laga mon to iman dangor. Nagaland na hoa age te bi Tuensang thakishe de. History te bi jodi ami khan sabo, it was Tuensang Hills before Nagaland state. To apni khan to ekta mother district ase. You are one of the most compassionate tribe. Tuensang te boha sab khan to, Sangtam, Chang, Khiamniungan, dos laga to, itu drugs laga shaitan to beshi ami khan laga youth ke infect kuri ase de. Aru apni ke hosa kobo moi. Ami khan last 6 mahina te Tuensang aru apni laga sab full Tuensang district te last 6 mahina te 20 ta case kuri kena ase. Itu to ami khan laga police laga beshi dangor ami khan kam kuri ase, itu kobole nai. Hoile bi 20 case, 20 ta case register kora to iman bhal nai de. Itu to ami khan ke inikai koi, ami khan ek manu ke dhore, dusra manu khan uthi jai. Dusra ke dhore, tisra manu khan uthi jai. To ami khan bhabna to itu koribo lage. Asal to itu laga ajikali tak problem. Olop to adult manu khan thakishe de, tai khan khai thakishe. Hoile bi ami khan school laga principal khan ke bi kotha korishe. Tai khan koi ase, ajikali to bacha khan bi itu loi ase de. Aji to sathi ami khan decide koribo lage. Itu shaitan ke ami khan kinika ami khan laga society te bahar phelabo. Kele ami khan laga life bacha khan banabole ase de. Ami khan laga life community banabole ase de. To itu karne ami khan decide koribo lage. Itu dawai ami khan laga mogoj control koribo, nai to ami khan itu ke control koribo. Apni khan sab iman responsible manu ase. Apni khan sab bhal decision loise ki ami khan to itu shaitan ke harai kena life normal koribo lage. Yolong ami khan ke koise, beshi sathi khan itu drug laga alternate program te register korise aru itu pra bahar ahibole beshi mon dangor kori kena koshish kori ase de. Apni sab ke moi laga special salam ase de. Apni khan heroes ase. Kele drug dhura to itu kiba time te ami khan na jani kena manu khan ami khan ke itu dile ami khan bi phuslai jai. Hoile bi itu pra ami khan bahar ulabole laga himmat to sab manu khan usor te na thake. Itu karne moi koi ase, apni khan to heroes ase. Aru apni khan laga message to aru bi sab jaga te punchibo lage. Kele aji apni jane kiman dukh kuri kena apni itu nasha laga stage te bahar ahi ase de. Apni laga family kiman dikdar te itu sab buji kena, jai kena, dukh pai kena, inika hi apni khan mon dangor kuri kena bahar nasha laga life te ahi ase de. Dusra khan itu pareshani te na jabo, itu karne apni khan ami khan laga heroes itu campaign ke aage tak lo jabo lage. Kun khan to itu laga drugs bikai, kun khan to itu laga drugs bacha khan ke joborjost kuri kena diye, ami khan tai ke sidha kuribo lage. Aru moi aji apni ke beshi promise kuri ase de, police department kun manu khan itu bikai ase, kun manu khan itu ami khan laga society biya kuri ase, tai ke na charibo. Kun bi hobo, kiman bi dangor manu hobo, kot pra bi thakibo, ami khan na charibo. Hoile bi tate apuni sab laga madad lagibo sati. Kele ami khan apuni laga madad na paile to ami khan hodai piche te thakibo. Apuni khan madad ahile to ami khan laga bi takat beshi dangor hoi jabo de. Aji police department te Tuensang district te ami khan 600 manu ase. Hoile bi bhabna kuribi, yate Yolong moi ke koise, itu laga program karone ami khan sab basti te manu khan ahi ase, sathi khan ahi ase, around 300, 400, 500 nishina manu khan ahibo. Itu nishina manu khan jodi ami khan laga hath dhuri kena, ami khan laga saath di kena, jodi ami khan itu problem ke target kuribo, to pakka itu problem solve hobo de. Moi apuni ke ekta choto kissa kobo. Moi Tuensang te ekta manu, apuni nishina kuntu recovery kura thake, itu manu ke kotha korise. Tai ke hudise, "Ki karone sathi apuni to itu laga nasha laga line te jaise de?" To itu manu bi beshi dangor to hua nai, 30s te thakise. Tai koise, "Sir, moi to jana nai. Kiba sathi khan, bhai khan moi ke koise, itu ekbar khai kena sabi, apuni laga ki bimari ase, ki dikdar ase, itu to apuni beshi morom pabo." To itu karone ami khan olop khaise, ekbar kha to olop thik thak lagise. Itu kuri kena itu time te to tai khan ami khan ke free pura dise. Ki iman kokai bhai ase, itu karone olop madad dibo. Hoile bi itu kuri kena ami khan bi na jani kena ekbar kha kha to addiction paise de. Aru itu piche te ami khan bi na jane. Etia to matha te eneka aise, ami khan khabo lage. Kot pura bi pakla nishina feel kore. To itu pa nai, to ami khan to chor kuri thakise. First to moi laga ghor pura hi kiba paisa ulai kena ami khan chor kurise. Itu pura puncha nai, dusra jaga te chor kurise. Itu manu to ami khan dhurise ekta chor kura laga case te. Jodi apuni itu manu ke sabo, manu to ekdam patla, ekdam kamjor. Hoile bi tai laga harkat sai kena apuni kobo pare, kiba to tai beshi pareshani te ase de. To ami khan tai ke kotha kora time te hudise, "Kile apuni itu dawai na chare?" Tai khan bi dikdar enika koise de, "Sir, ami khan ekdam to itu dawai na charibo pare. Nai to ami khan laga gao to apuni kinika sai ase, itu to enika support na kore, enika ami khan ke madad na diye." To itu karone ami khan alternate medicine te register korise. Hoile bi tai laga mon ami khan itu karone dangor lagise, tai tai laga galti janise de. Life te ami khan sab galti kore. Ekta bi manu khan na thakibo, kun to galti kora nai. Hoile bi ami khan galti buji kena itu ke thik kuribole karone ami khan jodi thik kuribo, itu rasta lobo, to Ishwar laga ashish bi ami khan ke hobo de. Itu karone tai ami khan ke hope dise, tai ami khan ke koise, "Sir, ami khan to janai nai. Aru ami khan nishina beshi bacha khan itu na jani kena ajikali manu khan koi kena try kuribole di ase de. Ajikali to itu kiba dawai khan to pharmacy te bi pa khan bi khai ase de. Dusra, hunia hisab te to ajikali manu khan itu injection khan bi, to itu beshi knowledge dise tai khan bi ami khan ke. Tai khan ami khan ke request korise, "Sir, ami khan to na buji kena itu pura drugs laga shaitan to dhuri loise. Hoile bi ami khan nishina kiba sathi khan hobo to tai nimite kiba apuni information itu ekta janai dibi to ami khan itu ekdam bi na koribo. Ami khan laga society to beshi bhal ase de." To itu huni kena ami khan laga mon te bi beshi iman morom aise. Tai laga bi kotha bhal ase de. Ami khan laga sab laga life te beshi difficulty, beshi pareshani ase de. Itu karone itu ke solve koribole ami khan directly na janibo. Ishwar laga ashirwad ami khan mange. Hoile bi itu to shortcut nishina ami khan ke ahi jai. Itu khai kena matha ami khan laga olop thik thak lage. Hoile bi sathi ami khan apni ke kobo, doctor khan bi apni ke kobo. Itu to shaitan laga entry ase. Apni laga matha dhuri kena Apni laga family kot phelabo, apni laga society kot phelabo, apni laga bhai bohini kot phelabo, etu najanibo. To etu karne apni aji decide koribo lage. Etu chain ke ami khan bhagai kena, etu shaitan ke ami khan laga area te phelabo ki na phelabo? Kele aji ami khan majo te apni sab ase. Hoile bi apni jane, apni laga area majo te kiman bacha khan, kiman manu khan etu khai kena biya hoi ase de. Ami khan laga generations khatam hoi ase. Aru ami khan apni ke kowa husa. Etu shaitan introduce kura laga to enika bi kiba profit nimite manu khan laga kam nai de. Etu ekta conspiracy ase. We people in Tuensang, in Nagaland, are one of the finest people. Ami khan sabse bhal manu ase de. Ami khan to etu sab mon te jane. Hoile bi bishwas bi koribo lage. Kele sabse fine ase? Ami khan mati laga manu ase, mati te himmat aru mehnat kori kena fasal ugai kena ami khan khabole jane. Hoile bi kiba biya manu khan etu to iman bhal nalage. Etu karne tai khan to etu drug laga business ami khan laga matha te di ase. Ami khan jania hisab te to manu khan Dimapur pura bi drugs ane, kiba etu ami khan Myanmar side laga bi drugs ane. To apni bhabna koribi, kile etu manu khan iman dikdar kori kena drugs kori kena ami khan ke ani ase de. Etu enika bi ki koi, chance laga kotha nai de. Kiba manu khan ami khan laga society ke biya koribole mon etu rasta pura biya kori ase de. Yate to kiba manu ke maribo nalage. Hoile bi effect to manu ke mara nishina aru bi biya hoi jai. Kele ek manu ke dibo, tai ke dependent kori kena tai ke supplier banai dibo. Aru tai bi na jani kena itu kori kena manu khan ke beshi ke infect koribo. To itu laga infection to sabse biya infection ase de. Itu karone ami khan apni ke koi ase, apni khan heroes ase. Kele apni khan ek hisab te to itu chain ke kati dise. Itya dusra hisab te bi apni khan kunto itu laga supplier khan hobo, kunto itu laga user khan hobo. Morom pra ami khan laga sathi khan ase, Lumkhata ase, ami khan bi ase. Ami khan ke ahi kena kobi. Ami khan nam na lage. Yate ami khan laga number bi chari kena jabo. Ami khan ke information dibi. Mon dangor ke kuri kena kun manu khan itu involve ase, tai khan laga details khan bi dibi de. Ami khan tai ke dhuri kena, tai ke bi thik kori bole mon. Ami khan laga dushman to drugs ase. Ami khan laga dushman to manu nai. To itu karone drugs ke khatam kori bole karone moi laga apni ke beshi ekta request to, apni sab jai kena bhal pura bhabna koribi. Moi jane apni khan para manu ase de. Apni khan bhabna kori lobo, ami khan pakka itu laga shaitan ke harabo pare. Apni khan sab laga basti te jai kena ekta dangor resolution loi thakibi de. Itya pura kun to itu laga business kuribo, kun to itu laga istemal kuri ase. Ami khan business kura manu khan ke to target kuribo, aru kun to khai ase tai khan ke madad kuribole karone ami khan laga NGOs khan ke approach kuri kena, authorities ke approach kuri kena, ami khan sab mili kena bhal kuribo lage. There's a peace I've come to know. Though my heart and flesh may fail, there's an anchor for my soul. I can sing, it is well. Jesus has overcome, and the grave is overwhelmed. The victory is won. He is risen from the dead, and I will rise when He calls my name. No more sorrow. Enika ekdam program bhal banai na rakha de. Mohan mon de bukhi na kubole la ahi na rakha nishina. Etu khan toh sob ke request kuri ase. Buhi kena, bhal para huni kena, jabi de etu khan sob. Manu bishi moi ke jani thakibo. Moi aji aina moi la purana uncle, aunty, sathi khan, kokai bhai ke bi log kurai ase. Angangba moi 4 saal thakishe, Angangba PHC te. Tate 3 saal tu moi study leave jaishe. Kintu 3 saal, 1 saal nishina tu ite PHC te thakishe. First tu etu slide. So sorry, moi na ite thaka khan ke, esteem tan tu projector sabole diktar hobo. Once in a while, I'll try to show it here. To moi ki dikhi yate? Ki dikhi ase? Jesus. Jesus Christ. Hoile Jesus Christ la photo ase etu hosa bi. Jesus Christ enika dikhi thakishe tai. Tala chehra enika thakishe. Moi sob manu jane etu tu painting he ase. Jesus la time te photograph thaka nai. Etu tu artist para tala bhabana kurina, oh, Jesus tu enika ase, la enika paint kura laga. Hoile moi first etu sa time te bhabana, hey, Jesus. Etu tu painting la ase, etu bhabana nahi moi. Ki dikhi ase next? Dot. Thik ase. Aru eku ase na nai? Ha? Circle ase. Dangor white ekta tu thaka tu ki ase? Shadow bi olop dikhi ase tate. Acha, eman clear nai. Paper ase tate, paper. Dei, paper, white paper ekta te center te dot ekta tani na ase. Mohan bishi bhag mohan la bhabana te eneka ase. Kala olai dikhi mohan. Buka eman dangor dangor na dikhi jai. Mohan la mindset te ki ghushi mohan. Etu bhabana te thaki na dunia tu sa shuru hoi jai. To especially users khan ke moi aji morning kobo thaka tu. Society para kiman apni ke koi na thakile bi, apni etu la upor te uthibole koshish kuribi. Etu la upor te sabole koshish kuribi. Society para apni ke hisab na kure. Etu ke na, etu para na sabi apni. Etu la upor te uthibi. Enika nishina, mohan non-users, yate kiman jon ase, mohan bi kala wala ke sana sai na thakibi. Background buka wala ke sabole koshish kuribi. Mohan la bhabana change kuri. Hoile bi ketia drugs biya hoi jai? Extra, duita, tinta, ek bar bar khabo, extra khabo, abuse kuribo, addict hoi jabo, etu time te drugs biya hoi jai. Etu time te etu ke koi addiction, abuse etu time te shuru hoi jai. Apni khan bi bhal para jani thakibo mohan ke. Aru etu drugs la side effect bi tai para koi dise. Etu manu la immune system bimar hobo, ki ki hoile bi choto moto fever la kiba ahibo, to bimar hobo, heart condition thakibo, nausea, apni khan la body khan bikhabo, aru liver khan, kidney khan, organs khan na affect hobo, drugs khan bishi khaise koile to, aru seizure khan, stroke khan, mentally confused thakibo, thik na thakibo, dimag clear nai, na bhabibole bi, aru memory thik nai, attention span khata, decision lobole napare, aru daily life affect kore, apni la family, apni la family bi affect kuribo, apni nijor la daily life bi affect kuribo. Aru etu drug la ultimate result ki ase? Death ase. Na, bishi deri na jabo. To apni khan bi bhal para jane etu hoile bi doctor para koi nishina, it's not an easy job. Charibole, koi nishina man mongso bi charibole iman dikdar ase. To drugs bi charibole dikdar ase. So, koi nishina, apni khan ke bi, aji apni khan ahi tu help mangibo lage, reach out kuribo lage, dukh paise koile tu, na, to apni khan ke bi ekta challenge kuribole mon jai ase, reach out kuribi, ki ki hoile bi, problem ahi time te apni khan dukh kuri time te apni khan napare time te ahi na mohan ke kobi, enika enika ase koina reach out kuribi, aru mohan para support kuribo apni khan ke. And then there are so many other agencies, sister agencies like OST khan ase, etia psychiatric doctor ase, nahoile police khan, police khan bi poila nishina kam nakuri ase, etia alag perspective para kam kure. Man ahibo, etia tu man bi tu user khan ahina drugs khan charibo napari na ahina thakile bi, man bi modot bi kuri de. Rehab te bi man apni khan ke kobo, etia tu Tuensang te bi ekta society ekta ase, Goodwill Society koina, tahan para apni khan ke modot kure. Apni khan napari time te Isor logote ministry ase etu. To tahan para apni khan ke modot kure. To reach out kuri koina kobole mon jai ase. Aru Tuensang te etia ki ki drugs khan popular ase koile tu ekta tu SP ase. SP tu koi nishina painkiller hi ase. It's a very effective painkiller. Hoile bi ek bar ba tinta, charta khabo ena hoile trip ta ahibo aru ena na SP, ekta tu Spasfon, Proxyvon, ekta tu alprazolam ase. Manu bishi alcohol jalan khai, kila alcohol jalan khai, etu najane. Anxiety thake, depression thake, etu khan para alcohol jalan khai. Hoile manu khan tu alcohol jalan khabo, tinta charta khabo, ekta kam hoi jai, ghumabole mon jabo, na, eku koribole mon nathake, hoile nijor la world te thakibole mon jai, alcohol jalan khaile toh. Apni khan hi bhal para jani thakibo. Aru ekta toh heroin ase, heroin toh apni khan ki ase jani thakibo, number 4 koi mane. Heroin la etu breakdown kurina etu la impure form tu sunflower, apni khan sob jani ase, sunflower kina ase, powder ase, na? To Tuensang te it's a very famous drug at the moment. Ekta kaka sada para ani apni khan jani ase, etu tu 4000 para bikai manu khan, na? To quarter, quarter para kine, 500, 500, 500 ena. Man jani ase, apni khan bi jani ase. Etu tu trend ase, hoile bi, kila apni khan ke koi ase etu, hoile bi to, apni khan bi change kuribo lage na, etu khan buji nai. Khai tu charibo lage, etu kunba tu loi na bi injection te bi mari shuru hoi ase. Inhale kore ase na, na, na. Aru ekta tu diazepam ase, diazepam bi etu alprazolam nishina ase, etu bi anxiety pill ase. Aru cyclopam, cyclopam ase, spasmodil ase. Cyclopam, spasmodil khan tu maiki bacha pai time te, ena time te tahan pet bikhai nohole etu khan bikhai time te tahan khai etu. Hoile manu etu abuse kore, tinta charta guti khawai bar bar. Apni khan bi bhal para jane ase, kunba etu pai time te hanse de hanse ase, nijor jani thakibo. Hoile bi na, prevent kuribi. Aru kun kun khai koile toh etia toh fashion, ekta toh fashion ase bacha khan 15 to 30 years, 35 years. Tahan etu fashion ase, fashion follow kore. Bacha khan toh adolescent ase, puberty hit kurina olai. To tahan fashion karne khai, manu khai ase, moi la sathi khan, bhai khan, moi la classmate khan, senior khan khai ase. Etu karne moi bi khabo, taste kuribo koina toh gusi jai, addiction jai. Ekta toh kam kura, kheti kam kura manu khan jaldi uthi nai, etu mangso katia khan jaldi uthi na 4 baji te, 3 baji te uthi na kam kure khan dukh pai na body karne khai na, apni khan bi bhal para jani ase. Aru ekta toh accident hoise, body te injury hoise, etu khan nakhaile toh buhibo napare, normal dawai khaise koile toh effect nai, etu khan nakhaile toh, etu la case bishi ase. Aru kun para etu ani ase, bishi bhag toh khai manu khan para ani ase. Mane etia Tuensang police khan toh bishi research kuri ase. Kon ki kuri ase, etia toh naam khan bi sob thaki ase. To kun para ani ase? Khai manu ani ase. Jai na tate 30,000 la anibo. Sob case te 37,000 para pai. To sob case te anibo, adha toh moi khan khabo, adha toh bikabo. To adha toh etu la cost toh cover kuribole aru. Na, lukabole iman aram ase, kot kot para lukai na ani ase, jane ase. Gari khan te bi compartment khan para banai na, secret compartment khan banai. Bole kiman deri polabo, bikai na bi. Na, etia toh moi khan Tuensang police khan etia ekta extra step loi ase, ami khan bikai manu khan ke bi jai na kobi. Etia toh dukh pabo. Na, aste aste dukh pabo. Kina kina ani ase, to ami man information khan nijor la poisa ami philai na ena kam kuri ase, to ami khan bi jai na kobi prevention karne. Aru ekta toh legal aspect law te ahise koile toh Narcotic Drug and Psychotropic Substances Act koina ekta te ena book kore. Dhurise koile toh na jail te ahise, thana te ahise koile toh. To etu toh act te toh bikai pra nohoi. Hat te dawai rakhise, khai, etu manu khan ke bi dhuribole pare. Etu khan bi jail jabo. Etu la saza toh 6 months to 10 years tak jabole pare. Na, police khan para warrant nathakile ene arrest kuribole pare. Bail napabo. Etu la legal, na legal aspect toh NDPS Act hoi etu. To thana te ahise koile toh etu para charge shuru hobo. Aru etia Tuensang DEF khan ki ki initiative loi ase, apni khan ke bi kobole mon jai toh, ekta toh meeting khan, enika meeting khan bishi kuri ase man. Moi bosti bosti te birai ase, dui bar tin bar etia round mari ase district te bi. Aru tate Tuensang headquarter te bi, Longkhim te bi, ahina pastor khan ke bi log pai ase, apni khan la tribal bodies khan, apex bodies khan logote bi meeting khan kuri ase, apni khan la leaders khan logote. Aru proactive detection of cases, etia case bishi dhuri na ase, apni khan bi jani thakibo, last month bi bhitor manu ekjon logote 9400 capsule dhurile SP na, aru bundle bi charta dhuri na ase. Etu khan sob information pai na dhuri ase. Etu karne apni khan ke bi ekta janai dibo mon jai ase, manu khan ke bi jai na kobi, ena dhuri ase. Kun ki ase hoile bi etu man chari bole nohoi. Etu karne dhurise bole dhurise. Aru ekta quick response team ase, QRT ase moikhan la. Etia Tuensang te nijor nijor la police station khan te bi QRT khan thaki ase. Ekta situation hole se phat jai na dhuri bole. Duita team ase, Tuensang te bi, Longkhim te bi thakibo na, QRT khan ase. Aru information cells, WhatsApp te information cells khan bi banai na ase. Ki ki hoile bi information khan pabole ekta information cells khan bi banai na ase. Ekta cyber cell ase. Ajikali ki ki hoile bi dawai khan bikai le bi to kunba to Facebook khan te bi use kore, Instagram bi use kore na, WhatsApp khan. To kon para kina message pathai ase, kote para location, apni la phone number, ena location khan sob pabole la ekta cyber cell khuli na ase. Aru ekta crime branch ase. Aru etia SPC, Students Police Cadet koina ekta moikhan duita school loina kuri ase. Students Police Cadet koina students khan ke police khan kina kam kure. To tahan logote bi kam kuri ase. Tahan para bi moikhan ke information dibo aru etu Monday te moikhan tahan logote bacha khan ase, 7, 8 years ase. Tahan la life te bi ambition ase tahan. Moikhan apni khan sob hoile bi nijor la ambition thake moikhan. To tahan ambition ase, tahan ki koi ase, tahan drugs khai ase koile to tahan la ambition to achieve kuribo naparibo. Ena hoile tahan 60 jon ahina tahan pledge kurise, life te tahan drugs nakhabo. Ki ki hoile bi, ki la situation face hoile bi, choto choto bacha khan ase, apni khan la bhai kokai khan ase, tahan na bhai khan, bhoni khan ase. To tahan para ena sign kurina ase, pledge kurina ase, choto bacha khan para bi, moikhan ki ki hoile bi nakhabo. Aru manu ke khabole nadibo. Moikhan la sathi khan hoile bi, ghor manu hoile bi, bhai khan, dada khan hoile bi, na, ena pledge khan bi kurina ase tahan. Aru etia toh 2013 para etia tak 10 saal te kiman cases khan dhuri na ase moikhan dikhi na ase. Etu toh NDPS case hi ase, drugs dhuri la case na. 10 saal te 40 cases dhuri na ase. To 40 cases te arrest toh male toh 52 jon arrest kurina ase, female 13 jon. Aru SP toh 95,767, almost 1 lakh capsules. Bhabibi etu kiman dangor ase na. Aru suspected heroin toh 86 grams point 47, 86.47 grams. Alprazolam toh 5,253. Paracetamol 9,636. Suspected ganja 2.92 kgs. Tramadol, tramadol toh SP nishina hi ase, naam hi alag ase. To etu toh 270. Aru suspected opium 1 kg na. Aru etu la saishe koile toh pharmacy te la dhura hi bishi ase de. Over the counter koi na, moikhan pharmacy te jai na, etu paracetamol dibi without doctor's prescription. To etu ke over the counter medicine koi. To pharmacy manu khan hi bikai manu bishi ase tai. To apni khan ke bi kobo mon jai ase, tahan ke bi jai na kobi, nakuribi koina. Na, dhura khale beya hobo. Na, tahan ke bi kobi de jai na. Aru kun kun yate leaders khan ke bi janai di ase. Pharmacy khan hi ketaba bishi ani na moikhan ena case bishi hoi ase na. Aru etia toh Longkhim te, Longkhim ekla 6 years te NDPS cases registered hua toh 11 cases registered hoina ase. Arrested toh 10 male, female toh tinjon ase. SP capsule toh 6 years te ase etu, 49,923. Adha la opor te toh etu dhurina ase. Longkhim te na. Ekta choto jaga te hi. To etu toh threat toh bishi hoi ase. Aru heroin bi 37, alprazolam 316. Na, koi nishina apni khan ke etu highlight kura toh, apni khan ke etu grave, etu situation toh kinika hoi ase yate, etu janai dibole. Na, apni khan ke na, apni khan ke etu memorize kuribi number etu koa na hoile bi bujibo lage ki hoi ase. Aru koi nishina generation gap thakibo piche te. Manu ketiao naparibo. Etia toh manu toh Mars khan te jai ase, moon khan te jabole ena kuri ase, manu toh aste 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 piche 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 hoi jabo. Na, koi nishina toh sob manu bi ekjon ekjon ekta bosti ase, ekta town ase. Sob manu la service lage apni khan la. Ki ki hoile chuto muto jabi. To ena khan ulta pulta jaga jai jabo, apni khan la service napabo. Bosti bi aste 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 back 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 jai jabo. Aru apni khan la family khan bi dukh pabo. Nijor bi, nijor la life bi problem hobo. Etu karne apni khan ke bi aru ekta challenge kuri ase, ekta khotom, khotom hoise moi. Iman hi kobo aru ekta quote para apni khan ke challenge kuribo mon jai ase. Stay high on life, na, not on drugs. Stay high on life koa toh, iman high koa toh drugs khaise koile toh high, matha toh uthi. Toh life te alag alag kam bishi khushi pabole la kam bishi ase. Na, kam kuribi ki ki hobi family khushi pai na rakhibi. Stay high on life. Nijor la life te high thakibi. Drugs te nahoi na na. Ena apni khan ke challenge kuri ase aru age te bi ki ki kurina jabo, mane ki logote kam kurina jabo. Of drug and crime. Around 284 million people aged between 15 to 64 worldwide in last 2 years, there's an increase of 26% amongst the drug abuse cases. About 5.5 of the population aged between 15 to 64 years have been using drugs at least once. Past 13% have suffered death. Globally, 11.2 million worldwide have been using drugs while injecting, and half of this population is already living with the diseases like hepatitis B and HIV. We talk about America. Now, cannabis has been legalized there, but still it has not stopped the drug abuse and deaths are on a rise. The associated drugs with this have led to the increase in number of people with psychiatric disorders, suicides and hospitalization. Cocaine manufacture has been recorded in 2020 till date at a record high, growing up to 11% from 2019 to 1982 tons. Cocaine trafficking is expanding to Africa and countries like Asia from the main markets of North America and Europe. Opium production worldwide grew 7% between last 2 years to more than 8,000 tons. Conflicting zones can act as a magnet of synthetic drug production. Parties to the conflict have historically used these drugs to finance conflict and generate income. Now, when we come out, talk about the drug policy, every country has different kind of punishments for the drug using authority or drug abusing persons. And it varies from country to country. The most severe punishment for drug possession and trafficking is death, especially in countries like Singapore, Indonesia, and Malaysia. Other countries like Southeast Asia enforce long prison sentences and heavy fines. Even possessing a tiny bit of amount of illegal drugs can amount up to 4 years of prison. In the countries like UAE, and if they found drug in your bloodstream also, it is also considered as possession of drug. And the maximum penalty can go up to death. In China, drug possession inflicts a compulsory detox center visit for at least 3 years, plus another 3 years of doing community rehabilitation. Smuggling, trafficking, and manufacture may lead to death sentence. Saudi Arabia routinely executes people for drug smuggling and even possession. Punishment here also includes flogging and beating. While coming specifically to the northeast area, Nagaland figured out to be amongst the top 10 states in India whose population is severely affected with drug overdose. As per the Ministry of Social Justice and Empowerment's report on magnitude of substance use, in 2019, Nagaland 4.7% and 6.5% were reported to use cannabis and opioids respectively. The complex drugs problem in India it is because of this two largest illicit drug production regions in the world. As mentioned by the previous speaker, one, the Golden Triangle, which is East Myanmar, Thailand and Laos. And secondly, on the western borders, which is the Golden Crescent, Western Pakistan, Afghanistan and Iran. These two nations have accounted for more than 90% of the world's main opium, oblique heroin production. India is the largest manufacturer and exporter of the precursors chemicals used in the manufacture of narcotics and psychotropic substances, which is being abused by our neighboring enemy countries. Northeast is the sandwich between a precursor of a chemical supplying country and the drug production country of Golden Triangle. As per the Narcotics Control Bureau, Nagaland serves as a transit route in drug trafficking from Myanmar and Manipur region, with Dimapur being its central hub. Now, Taking all this into consideration, what are the challenges that we face? The lack of proper fencing around the border has been the main cause of the Indo-Myanmar drug trafficking. And there are also other sources which have been used to smuggle the drugs inside our country. Nagaland Police, since June 2021, have seized assorted drugs worth rupees 117 crores from different parts of Nagaland. And the possibility of growing this illicit opium and cannabis around the borders of Myanmar cannot be ruled out. So, seeing this world trend, what is the need of the hour? The need of the hour is, first of all, awareness. Awareness amongst all the generation, whether it be elderly or the young or the youth of this country, and especially this region. Because awareness is only can be brought up by education. Education not only of the school-going children but also of the society members, that we should all be responsible, everybody is responsible to fight against this menace. And we all should support the law enforcement agencies of our government, whether it is a state government or a central government, so that we can fight this menace together. Various schemes have been timely implemented by the government of India and the state governments to bring the youth of the state to the mainstream. And we should all motivate the youngsters to come from darkness to light rather than getting submerged in this dark cloud of drug menace. So, as we all know that I'll take this liberty to just extend this message of the government of India that now, just because of the COVID menace, that recruitments were off. But now, shortly in defense forces, recruitment is going to start, and they have come up with a new scheme, which is you all might be knowing of Agniveer recruitment. So, using this platform, I would like to encourage most of the youth of this area as well as the nearby areas, and also request all the elders of this area that it becomes a responsibility for us to motivate the people, to motivate the youth to come to mainstream, to do as much as they can for the country, and by going through and by joining either state forces or paramilitary forces or defense forces from this, so that you can avoid all the upcoming generation going into darkness, as well as you can bring them into a process of nation building. And with this, I would like to conclude that, like SDPO said, stay high on life, not on drugs. And similarly, if you really want to get high, you can get high on God, not on drugs. Thank you so much. Jai Hind. Ekta ama toh kheti kam kuri thakise, bishi dukh kuri kena rati phale ahi kena church te ahi kena khumai jai. Aru ki jane, bosti te toh kola khan aru kuchu khan bishi khai kena ahi thakibo. To tai bi bohi thakise, pastor bi kotha koi ase. Pura te ama toh mistake hoi kena bomb toh phekai dise. To manu toh bishi hangsi ase. To pastor toh cho tate Satan koi ase de. Hawa jabi Satan ke blame. Don't blame Satan. The greatest enemy, ami kobo de, the greatest enemy is your enemy, my enemy. Ami laga dushman toh ami ase no. So, sir, SP para so. Suppose pistol ulai jai, to room to khan to room to. Hoile bi ami nijor na, nijor to. Na kabo koi no shi. Enemy, the biggest enemy is me, not other, not others. Satan ke blame na kuribi. Ephale khuri ahi kena maribo, Satan. Slip kuribo giribo, Satan. Nijor bagla hobo lage. To etu pra aji ekta kobole mon ase. How many of you want to take decision? Ami charibo. Satan laga kam nohoi. Satan, ami khan sati pra nohoi. Kon pra nohoi, etu ami laga galti ase, ami laga galti ase, ami laga galti ase. Enka kobi. Tate ja time te khabo, etu bi kha time te khabo, misha ase. Ami bi khai thake, tem na khai. Even I hate to eat even paracetamol, that make me kick. Paracetamol kha bi ami bishi makos, etu mari kena berai thake toh achi ase. To etu aji ami last, itya toh five last khatam hoise. Itya last toh hobo. Decision ekta bhal loi. Iti seminar lua toh sab khan puisa hali dise, dhan bika ase, aru iman dur para ahi ase. Even church, we are helping out, organizing committee khoma bi khoma nai. Aru ami bi tai khan logote mili kena rati te bi bhat, sat, cha, sa, ki ki banai ase, ami bi rati te bi mili ase. Oh, you better. Etu para ami etu khai khai muribo na, Baba Isor, Malik ekta ke log kuri kena ki kobo etu decision lobi aji. Hobo. Iman deri aise hoile bi hobo. Ekta ami ke morom kura manu ase. Etu log kuribo decision loa manu khan yate ase na nai? Na hodai khabo, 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 muribo, ekdin muribo, atma toh, aya. Etu pastor, etu din te koa time te olop huni kena, aya, decision loile bhal hobo thaka. Puila missionary ekta. Acha, last te ami tai ke ekta dise. Etu kineka banaise na? Etu ami bi najane. To etu kun para janibo? Kun banaise tai ki janibo? From there, ami lesson ekta learn kurise. Nuri to, pastor nuri to, aya, aji tu. Bhai, ja to. Jisu baba, baba ami bana manu to jai kene, aji bi iman dukh kuri ase, ami la plan ase to. Ami hi direction di ase to. Ami ki nahuti kene kile iman phula ase, moi ki ko ase. Mali sai ase na. Aru ami khan yate pura manu khan be, mon dukh hoile, shanti napaile, aram napaile, if you think that your life is hopeless, dejected, rejected by the society, hoile baba to ase to, malik ko ase to. To malik ke jai kena, oh, to malik, to itya to dunia para bi ami reject hoise, drugs kha manu ase koi. OST kha ase koi kena. To OST kha kena chodi. Rejected hoise, dejected hoise, hoile bi malik ke tai sai ase de, koi kena malik ke hudi to. There is one owner. Sob owner ekta ase, etu banaise to tai ke hudi na. Malik ke jai. So usually I used to go, aya, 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 oh, prarthana kura, oh, Baba. Koise ami kun din lo, apni ke koise, jo, aram kuri kena khuma ase, khuma ase. Nohole there is lot of stress ase. Etu para aji kobole mon thakia toh, Jisu ke jabi, don't focus on yourself. Kinika charibo na etu? Etu kinika harai dibo na? Aru family background bhal nai. Etu ami tu, aru ami tu sabole mon nai. Ami laga life tu, apni nijor focus, focus jaile, malik para nasabo de, malik ke kobi na. Ask to Jesus, ask to God. Hey, iman dukh ase, charibole napare. Hey, bulabole napare. Etu para muta kuribi, aji kobi. You are not just simply a statue or sculpture. Isor nishina banaise koise tu kile life tu etu tu bikai di ase. Aru Bible koise, 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Etia aru khatam hoise. Olop bi koi kena khatam. You are the temple of God. Aba, church tu building nohoi tu, manu jama kurile tu church ase. To aji I feel as a church. When believer gather together, Isor jana manu khan, bhoi kura manu kote jama kuribo, prarthana kuribo, Isor laga kotha hunibo, etu tu church ase, etu tu building ase to. I never worship. And one thing, we have misconcept. Temple te jabo na, Gurudwara, nohole temple, mosque te jabo, etu ke worship hoile bi, upor te boha manu ke bhoi nalage. One thing, wherever, kote hoile bi, Isor laga kotha hunile, etu tu church ase. Etu para koa tu, Jisu koise, Bible te koise, etu ata. You might not be. I, on behalf of Lamkata Shangriki Society, extends a very hearty thanks to the honorable delegates who blessed us with your presence and took out valuable time of your busy schedule. It's my privilege to mention our deep sense of love and appreciation to our chair lady, Tingri Nungla, Salom Associate Pastor, Lungkem Baptist Church, Yolong Chang Chairman, LSS, Sekechang, Jolin OC, Lungkem, Doji Kedis, Presby School, PK Yapchumi, ADC, Lungkem, Amit Kumar SP, Samador. I also wish to express my gratitude to Dr. Chingmak and Shri Kumar, Ravnikant TC, Tingsong. Both are not at station, but we, the Langpara Society, are very thankful for helping us in financially in organizing this program. I would like to extend a special thanks to Dr. Sanilo, Dr. Longri, and Shri Sita Sohe, SDPO, for the valuable speech by bringing people from darkness to lightness, especially the Lungkem area. Thirdly, I'm very grateful to Shri Holise, graduate teacher of Government Higher Secondary School, Lungkem, and his department for allowing school auditorium to organize this seminar. Lastly but not least, as no program can become successful with a single person, so I extend my heartful and big thanks to Shri Vishal SP, IPS Tingsang, Captain Smith, 32 Air, being exceptionally helpful and supportive mentally, physically, and financially. And lastly but not least, thanks to our Langpara Society for support and all our volunteers too. Thank you guys for making this event successful with your contribution. And one thing I will tell my audience from my dialects, jealousy is of two types. Not about the long leader. One jealousy is competition in study and wealth, and other one is to ruin better people and pull down in your standard means. Na tsa ba ni la ani le, sandang za ni chi a za. Isa na na tsa da ba za, na mo ba za, a ki a mo te ku chi to da li li pa ri pu no la, isa na tsa da, a tsa za na tsa da ba, a ki ba li no. Da isa sandang za li li ya mo tsa ba ka za na tsa da ba za. Tui na iya a mo tsa mu zu yung ka li le. Shang ka ro, a ki a mo te la zi ra ba, a tsa ri zin jo ba, i li la, i jing la, yo bu no li ba, lam no i da za, isa sandang ma a la tsa, Lungkem area la li ro, a ki za ra ko, a te to bom di ra, a tsa ba lam no za, ma bi so ni le. Ko ila, a shang la, a la tsa a te, student ko a te, isa khoro tsu ma la ma ra se de na ko to ro cho. Na na de da shi ro cho no pam ni cho shi lom. Na ka to a cha no sum le da ni. I, on behalf of Langpara Society, wish you a good life ko. Tsin ro ban hi la ro li ro a pam kyang wa jang ma so. Adamu nila ina tangki dana re, au nila ko atura ko na sa nila na. Amen. Apa mi cha ira kalabra kamche jabong ni nang liba wa Jisu. Nana chanye ira kyang, bekya atsa akang love cho taking wa japa. Hiba, nyathung bekya atsa khatula. Chanye, hiba, Lamkhata maluna, khaiba, seminar, drugs abuse, pa tsiba, malung ro ko pa nakyang aning se jai. O tsera, ida hiba, na thingke, atike lan achangchi, sasarana, nolam kyacho, hiri apam amabang song, ko atesa, langshu aminye lana yitsara kha to roko, hida atesa, hiba thapche, thampa, palu palu, alicha gashu tinye sala. Tsurangba anawa sana, wali roli love cho arate sarti la nana kamjo yo bachana pa. Hiba thapche, atsa lana, khatu khana, khatu, khatu khana, khatu, kyona, ako ngu changa ko, hiri apam na khela pio jo, apadongba Jisu Khrista nila tangki tanare, hiri apam nalam chore sa. Amen.